Миллетибизни эртделеден келген кёп ашхы адетлери барды. Бюгюнлюкде ол адетлени джашауда бардыргъан бла бирге, джангы адетле да къошула келедиле. Аланы бири тукъум джыйылыуду. Аллай джыйылыулада тукъумну ахлулары бир-бири бла танышадыла, белгили адамларын сыйлайдыла, тарихлерини юсюнден сёлешедиле, башха алагъа джууукъ джетген тукъумланы ачыкълайдыла, той-оюн этедиле. Озгъан ыйыкъда Къарачайны эски тукъумларыны бири, Байрамкъуллары, Первомай элде Насып къала деген хант юйде джыйылып, тукъумну адамлары къууанч халда бир-бирине тюбедиле. Тукъум джыйылыу къарачай миллетде керти ариу адет болуп чыкъгъанды. Ма бюгюн Байрамкъулланы тукъум джыйылады да, ала онглу, сыйлы, уллу тукъумланы биридиле Къарачайда. Кеслери да Наурузну туудукъларыдыла. Ала 3000-ден артыкъ адам бардыла. Ма бюгюнлюкде кесигиз кёресиз, 1000-ден артыкъ адам джыйылып, той-оюн этедиле. Алагъа белгили артистлерибиз тепсейдиле, джырлайдыла. Быллай джыйылыуланы ызы къалын болсун. Биз а уа Байрамкъулланы кеслери бла тюбеп, ушакъ этейик. Республиканы тюрлю-тюрлю районларындан 1000 чакълы адам келген эдиле. Байрамкъулланы тукъумну адамлары бир да тынч, огъурлу адамладыла. Тенглик, шохлукъ да тута биледиле. Барыбыз да билгенден, бу тукъумну тамыры бек теренди. Халкъ айтыудан, Байрамкъуллары бла талай къарнаш тукъумланы уллу аталары Науруз богъанды. Ол а Къарачайны уллу бачамасы Къарчаны эм джууукъ нёгери богъанды. Ала джашагъан 15-чи ёмюр бла байламлыдыла. Къарачайны биринчи ара элин Басхан сууну ёзенинде къурагъандыла, аны аты Эл-Джурт богъанды. Бу сагъатда Тырныауз шахарны орнунда орналгъанды ол. Къарачай миллетибиз эски миллетди. Аны тарихи бек теренди, сейирди, байды. Байрамкъул тукъум да ол тарихде белгили ыз къойгъанды. Тарихчиле билдиргеннге кёре, Басханда эмина ауруу чыгъып, халкъны кёбюсю Къобан башына кёчгенди. Мында Байрамкъуллары кеслерине Учкулан элде тукъум-тийре къурагъандыла. Алгъын Учкуланда 32 тийре богъанды. Байрамкъуллары, Салпагъарлары, Къочхарлары, Аджылары, Каппушлары кеслерин бир атадан тергеп, бир-бирине къыз бериу-алыу бурун джюрюмегенди. Байрамкъулланы тукъум ёсе баргъанда, саны кёбейгенди, къарнаш юйюрлени талайы айырылып, энчи мюлкге джарашдыра, джангы джерледе орнала, талай бир атаулгъа бёлюннгендиле. Аланы ичлеринде Джанылары, Джоргъалары, Макъайлары, Папунлары, Сангыраулары, Узунлары, Баккулары, Какчыкълары, Кёзсюймезлери, дагъыда башхала. Биз Науруз къауумгъа киребиз Къарачайда. Къарча, Науруз, Бубиян, Тырам богъандыла да, Къарачайны артда къурагъан, алан миллетни, къарачай миллетни Асакъ Темур чачхандан сора, ызына джыйыла келип, ол тёртюсю башчылыкъ этип, бешиси. Алай джыйылгъаныбызда, сора бизни уллу атабыз Наурузду. Байрамкъул, бизни къартларыбыз айтыугъа кёре, Наурузну джашы Зыгытчы богъанды, Зыгыт да дейле. Аны уллу джашы Байрамкъулду, Наурузну эм уллу туудугъуду, биз билген бла. Сора биз Науруз къауумдабыз, Байрамкъулбуз, тукъумубузгъа эм азында къартла биринчи джыйылыуда 600 джыл болады деген эдиле. Эм азында. Ма андан бери юйюре-юйюре келебиз. Сукку Пристопну заманында биз, Байрамкъуллары, 42 юйдеги богъанбыз. Эр кишилени санасанг, 102 эр киши богъанды аланы ичлеринде. Андан сора биринчи тукъум джыйылыуубузда 1992-чи джыл 1847 адам барбыз деген эдиле. Бюгюн кюн, Аллахха шукурла болсун, 3050 адам болурбуз деп, биз тергеген бла, санагъан бла, джазып, барын да къагъытха джыйгъанбыз. Бир китап чыгъаралсакъ, неме эталсакъ деп, Аллахны кючю уллуду, Аллах болушса, анга хайырланныкъбыз. Хар адамны джазып, атын, тукъумун, атаулун, джылын, окъууун, билимин, къарт атасын джазып хазыр этип турабыз. Байрамкъулланы Ахматны джашы Магомет эски бурун джаратхан, юй-турмуш ишледе хайырландыргъан сауут-сабаны джыйып, юйюнде аламат музей ачып турады. Къуру Байрамкъул тюл, къарачай миллетни затлары унутулуп бара турады. Джаш адамла чырт да джукъ билмейле ма бусагъатда. Соргъаннга джууап бералмай, салам бералмайла. Сора юйде джыйдым да ма быланы, Токарный станогум бар юйде, алайгъа джыйып турама. Кюнюне бир 20 адам келелле. Сора мен да айтама, былай къарайма да шанына, энди мынга айтсам, бу ангылар дегеннге хапар айтхан этеме. Ол да сейирсинип къарайды, мен да айтама, айтама, оьзю айтама, ма мен айтдым сеннге, сен да туугъанынгы айтса, туудугъунгу айтса, тарихибиз ол Къарачайыбызда джюрюген зат къурумаз деп, мандан джыйып мен тебирегенме. Джыйгъаным да айтама, ма сен келип кёрсенг да, келтиресе эски затынгы. Алай болмаса, анда бар эди десе да, барама да, сатып да алама. Ну, кёбюсюн миллетибиз джыйгъанды. Кёбюсюн. Бу сатып алгъанларым да, валла, бир 9-10 затны сатып да алгъанма. Энтда мындан ары да джыярыкъма, Аллах айтса. Ма былагъа келтиргенимде, ма Байрамкъулдан кёп адам айтды, менде да ол барды, менде да ол барды деп. Ма аны бла дыгалас этеме. Къурумай, джангы ма бу затыбызны, хотя бы ма бу сагъатда бир 50 джылгъа арыракъгъа согъалсам, сора мен джашадым деп айталгъан этеме. Байрамкъулланы тукъумда билимлери, усталыкълары, чемерликлери, чомартлыкълары болгъан адамла кёпдю. Ала Къарачайны хар магъаналы джумушуна, джамагъат ишлеге, джуртну къоруулаугъа, урунуугъа къошулгъанлай келедиле. Байрамкъуллары ахыр кере джыйылгъанлы 30 джыл ётдю. Биринчи тукъум башчы Хызыр хаджини джашы Умар болгъанды. Ол заманны ичинде кёп зат да тюрленнгенди, талай адам да дунияларын ауушдургъандыла. Бу сагъатда тукъумгъа тамадалыкъ миллетибизни онглу джашларыны бири, уллу иш сынамы болгъан адам, Первомай элни тамадасы Сагъытны джашы Альберт этеди. Ол да джыйылгъанланы алларына чыгъып, миллетни ичинде тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълауну, бир-бирине болушлукъ этиуню, адепни, намысны сакълауну юсюнден айтды. Альберт анга салыннган сыйлы борчну бек джарыкълы тындырады. Къартла бла оноулашып, джумушну алай бардырады. Джыйылыу мийик дараджада ётер ючюн уллу къыйынын салгъанды. Баш мураты тукъумну бирикдирип, къарачай адетлени къайтарыуду. Аны эмда тукъумну тири джашларыны кючлери бла уа бу къууанч кереклисича ариу халда ётдю. Ол анча джылны джыйылмайын тургъаныбызгъа, къайдам, бизни да джууукъ тенгибиз, кёзлери къарар, кёллери аз болур, башха тукъумла джыйылсала, биз джыйылмайбыз деп. Сора аны бла къысхаракъчыкъ заманыбыз да болуп, къысха къуралдыкъ. Энди барыбызгъа да, тукъумубузгъа да, джууукъгъа да, тенгге да, джамагъатха да, Къарачайгъа да ма бу джыйылыуубуз огъурлу, хайырлы джыйылыу болсун. Къайдам, джыйылыу, тукъум джыйылыуну немеси бир тюрлюрекди. Къайдам, бу джыйылып, къайдам, къууанч этгенден сора да ёсюп келген тёлюге къаллай адамларыбыз болгъанын айтып билдирирге, аны юсюне да, къайдам, бир-бирин танышдыргъан. Айтама да, магъанасы тукъум джыйылыуланы бир тюрлюдю. Къайдам, кёп адам былай джыйылып, бир той этип, ашап, чачылып кетгенча кёллерине келеди да, алай болмайды. Тукъум джыйылыуда, неме, джаны да бир да кёп болады, хайыры. Былай танышханда да, тарихден да бир-бирине хапар айтырыкъла ма бюгюн. Айтама да, Аллах айтса, барыбызгъа да хайырлы джумуш болур. Тукъумда дин ахлулу адамла кёпдюле. Мурат хаджи бла медреседе устазлыкъ этген Ахмат хаджи тукъумда керти дуниягъа кетгенлеге дуа этдиле. Хар шахарда, хар районда да бу уа ишни тындырыр деген джашладан бирер тамада сайланнганды. Ала да джыйылгъанлагъа этилген ишни эмда мындан ары муратларыны юсюнден хапар айтдыла. Сахнада белгили «Джёгетей» ансамбль бла Байрамкъулланы Кулюзар джамагъатны кёзюн ачдыла. Джарытхан къуллукъла жюреклерибизни, ой, орайда. Чыгъарабыз эрге биз эгечлерибизни, ой, орайда. Тойларын этебиз келинлерибизни, ой, орайда. Барыгъызны тойгъа чакъырабыз сизни, ой, орайда. Къайсы тукъум да кесини онглу адамлары бла ёхтемленеди. Байрамкъулла да уа аллайла аз тюлдюле. Башында айтханыбызча, эртте заманлада къонакъ дин ахлулу адамлары, апендилери, хаджилери кёп болгъанды. Сёз ючюн, Джашарбекни джашы Даулетгерий хаджи 1840 джыл туугъанды. 1891 джыл Учкулан бла Теберди эллени старшинасы болгъанды. Джашарбекни джашы Мусос хаджи 1848 джыл Учкулан элде Байрамкъулланы тукъум тийрелеринде джашагъанды. Джашарбекни джашы Балуа хаджи, Джашарбекни джашы Баракъ хаджи, Баракъ хаджини джашы Махаммет, Джангаур хаджини джашы Туугъан хаджи, Къамхут хаджини джашы Генакъурда хаджи, Джанкъотну джашы Хызыр апенди, Джанкъотну джашы Хаджи Бекир хаджи, Пиясланны джашы Умух апенди. Байрамкъулладан 212 адам кетгенди Уллу Ата джурт къазауатха, аладан 15-сини офицер чынлары барды. 1956 джыл Москвада Хрущёвха баргъан экинчи делегацияны къурамында лётчик, капитан Байрамкъулланы Ёзденни джашы Ибрахим да болгъанды. Уллу Ата джурт къазауатда джау бла сермешледе джигитликни юлгюсюн кёргюзтгенди. Джюсюпню джашы Ахмат Уллу Ата джурт къазауатны ветераны, Тау Республиканы депутаты, ВДНХ-гъа баргъанланы бири. Къаншауханы джашы Нурмухаммат къазауатны ветераны, Къарачайда белгили темирчи. Биясланны джашы Алибек къазауатны ветераны, Ата джурт къазауатны экинчи дараджалы ордени бла саугъаланнганды. Кеси да Эресейни журналистлерини союзуну члени, талай джазманы иеси болгъанды. Хубийни джашы Хусей апенди урушну ветераныды. Къасымны джашы Сапарбий къой къыркъыудан Джангы Зеландиягъа барып, дунияны чемпиону деген атха ие болуп къайтханды. Аны кибик ол къой къыркъыудан СССР-ни эмда Европаны чемпиону болгъанды. Хамзатны джашы Махмут къазауатха къошулгъанды, Эресейни махтаулу ветеринар врачы деген сыйлы атны джюрютгенди. Къурманбийни джашы Хамит ауур атлетикадан Къыргъызияны чемпиону, педагогика илмуланы кандидаты, Къарачай-Черкес къал университетде физкультура факультетини деканы болгъанды. Магометни джашы Ахмат Эресейни журналистлерини союзуну члени, тарих бла байламлы талай китапны, илму ишни автору. Хызырны джашы Омар Байрамкъулланы тукъумну биринчи тамадасы. Ожайны джашы Мурат полицияны полковниги, Рамазанны джашы Абрек полицияны полковниги, Абдулну джашы Мухтар эл-мюлк илмуланы кандидаты. Алийни джашы Амин Къарачай шахар исполкомну председатели болуп тургъанды. Омарны джашы Алий Нарсана шахарда врач-урологду. Рустамны къызы Руфина полицияны майору, психология илмуланы кандидаты. Мударифни джашы Борис Къарачай-Черкес Республикада урунууну кърал инспекциясыны тамадасы. Сапаралийни джашы Ахат бел тутушдан дунияны чемпиону, бюгюнлюкде ич ишледе ишлейди, полицияны майоруду. Байрамкъулланы Абдурахманны къызы Зухра халкъыбызны эм онглу адамларыны бири кибик тарихге киргенди. Ол Учкекен совхозда ийнек сауучу болуп, уллу джетишимлеге джетгенди. Урунууда атын махтау бла айтдыргъан таулу тиширыу кёп уллу кърал саугъалагъа тыйыншлы болгъанды. Ленинни ордени бла эки кере эмда Хурмет белгиси орден бла да саугъаланнганды. Оракъ бла чёгючню алтын медали да берилгенди анга. СССР-ни эл-мюлк кёрмючюню дипломлары эмда медалларына ие болгъанды. СССР-ни Баш Советине депутатха эки кере сайланнганды. Партияны Къарачай-Черкес обкомуну члени болгъанды. Коммунист партияны 15-чи съездине делегатха сайланнганды. Эм уллу баш саугъасы уа миллетине «Социалист урунууну джигити» деген атха ие болгъаныды. Текеланы Магометни джашы Юсюпню анасы Байрамкъулладанды. Ол да бу тукъумгъа уллу сый-махтау берип сёлешди. Мени анамы эки къарнашы аскерге чакъырылгъаны, анамы гитче къарнашыны, Байрамкъулланы Асланбек, Лалашны джашы, Туугъан хаджини внугу, эки кере Кябагъа джаяулай барып келген Туугъан хаджи. Красноярский крайда 3 джылны служить этгенди, командир зенитной артиллерии. Алайла ол немецле келип Смоленскийни басхан сагъатда, ол командир зенитной артиллерии, ол пулемёт кибиги богъанды, джёнгери богъан, кеслери отступать этгенлеринде, Байрамкулов задержать немцев деп, ма алайда ёлтюртюп къойгъан командующий. Ну, аны бла ол кетди. Асланбек, аны уллусу, город Поти, Украинада ёлген. Город Потини, ол да командующий богъан, нелеге эсе. Мен аланы туудукъларыма, тейри, адамы Къуранны алып да къоярыкъ болума деп турама. Байрамкъулладан аман адам чыкъгъан деп мен билмейме. 89-чу джылым барад мени. Мен кёрмегенме Байрамкъуллада аман адам. Бек иги, бек аламат тукъумгъа санайма, тейри, адамы. Мени анам джаным деб айтмайма, Аллах ючюн деб айтама. Къарт болмагъан джерде берекет да болмайды. Джыйылыугъа къууат салгъанла да аладыла. Рамазанны джашы Солтан тукъум деген ол багъалы затды деди. Аны бла ёхтемленнгенин да билдирди. Мен аякъ юсюне илинип, тебиреп къошулгъанлы бир джерден ма бу Байрамкъулларыдан ма бу чыкъды, ма бу зат деп эшитмегенме, джаным. Махтагъан, къууаннган, ма аллай тукъумдула, тукъум. Юретген, гитчеге юретип, неме этип кюрешген, ангылатып кюрешген, джаным. Я Аллах, сен кесинг тукъумсуз этме. Тукъум деген ол ана, анадан багъалы джокъду, джаным. Ма экинчи ана деп къояма мен тукъумгъа. Арт джыллада келинчиклеге, алагъа уа урушурум келеди, джаным. Иги юретелмейле. Ла иги сингдирип айталмайла, джаным. Юйде тукъумну тукъум этдирлик анады, джаным. Не джаны бла да. Ма бир кесек къарыусузгъа айланнганды, мен айтырыкъ. Байрамкъуллары тукъумну келечилери Эресейни джер-джеринде джашайдыла. Малкъарда да кёп юйдеги барды. Байрамгъа аланы талайы келдиле. Республиканы джер-джеринден келгенлени уа учу-къыйыры да джокъ эди. Аллаху Тагъала ма быллай кюнлерибизни кёп этсин. Келир джылгъа да ма быллай эки-юч болуп джыйылырча Аллах ол насыбын берсин. Аз миллет болгъанлай, кёп къыйынлыкъ чекген бир миллетбиз. Кёбюсю чарх ичинде айланадыла. Халал рысхыда, дараджалы къуллукъда айланыргъа Аллах кеси насып этсин. Къайда айлансала да, Аллах нёгерлери болсун. Аллах чырмазы этсин. Сизни да Аллах тутхан ишигизден къууандырсын. Былайгъа джыйылгъан миллетде башха адам джокъду. Бары туудукъла, тукъум немеле бла, атаулла бла неме этилгенди. Аллаху Тагъала ёмюрлерин узакъ этсин, юйлерине, юйдегилерине къууанып джашар насыпны Аллах берсин. Не десе, ёлгенлерини да Аллах гюнахларын къурутсун, кёп адамыбыз кетгендиле. Ну, былайда да таныгъаныбыз да бар, танымагъаныбыз да бар. Танышайыкъ деп неме этгенибиз да. Узакъ джылланы танышып джашар насыпны Аллах берсин. Къууанчлы джашар насыпны Аллах берсин барыбызгъа да. 52 джыл мен быланы таныгъанлы. Бек сюйгенме, бек джаратып джашайма. Юйдегим да бар, къызларым да бар, джашым да бар, правнукларым да бар. 52 джылны джашагъанма мен ала бла, аманлыкъларын кёрмегенме. Ма былайда къайным, ма былайда келиним, барысын да, къайдам, бютеу Байрамкъуллагъа, я Аллах, игилик тилейме. Къууанч бла джашасынла, Аллах чырмаусуз этсин. Ай, Аллах разы болсун. Бек иги къайынларым барды, Аллах къууанч бла. Весь Байрамкъуллагъа игилик тилейме, къууанч. Байрамгъа келгенле бир-биринден тансыкъларын алдыла, той-оюн этдиле, тепседиле. Бу иги иш миллетде тохтап къалмазын излегенлерин, керти керекли, магъаналы джумуш болгъаныны юсюнден да айтдыла. Бек да иги иш башланнганды. Игиди да былай джыйылып, джаш тёл да бир-бирин танып, къайсы тукъумда алай болур, алай болса да бизни тукъум артыкъ алай болурму дегенча кёрюнеди мени кёзюме. Анам да анасы Байрамкъулладан болса да, бир да джууукъ, бир да татлы кёрюп, бир-бирибизге болушуп, аллайбыз, къайдам, мындан ары да алай болайыкъ деп турабыз. Бюгюн да бек азбыз деп тура эдим да, бюгюн къарагъанма да, огъай, джокъду хатабыз, машаллах, кёпбюз. Бир-бирибизни таныгъан, андан игиси не барды? Джумушакъ адамла, бир да джууукъ кёллю адамла, былай ишлегенни тутхан, сюйген, аллай адамлабыз деп, къайдам, мени кёлюме алай, кесиб къыйыны бла джашагъан аллай бир миллетбиз да, Аллах ёмюрюбюзню ма алай ётдюрсюн. Не къадар да игилик, не къадар да къууанч. Мен быланы таныгъанлы, бир джангыз ауруу болсун деп бир сёз эшитмегенме, не эр кишисинден, не тиширыуундан. Керти иги адамлалла. Керти окъуулары болгъан, акъыллары да болгъан, аллай болумлары да болгъан адамлалла. Бирине бир сёзюм дуния ёмюрюне болмагъанды. 80 джыл джашадым была бла. Бек иги адамлалла, барып тохтагъан. Весь Байрамкъул бары да алайды. Бири деп тюл, бары да алайдыла. Аллахха шукур. Кюнлери да юслерине тийип, къазауатсыз, къыйынлыкъсыз, ачлыкъ келмейин, джаланнгачлыкъ келмейин, ма быллай къууанчлы этип джашаргъа Аллах насып этсин барына да. Ол насыпны Аллах берсин. Бах. барыбызгъа. Джарашдыны къызы Ханмёлек тукъумну юсюнден кёп джылы сёз айтды. Миллетни ичинде тынчлыкъны, рахатлыкъны, бир-бирине болушлукъ этиуню, адепни, намысны сакълауну эм уллу керекли ишге санагъанын да билдирди. Биз уллу тукъумбуз, сыйлы тукъумбуз. Къайдам, хар тукъум да сыйлыды. Ну, биз да бир тюрлю бир сыйлы иги адамлалла, бир тынч адамды да бу Байрамкъул деген. Бизде Чукова Тамара Хамидовна деп судья къатын бар эди. Ол меннге алай айтхан эди: «Ты, Ханмёлек, поверь мне, — деди, — я ни одного Байрамкулова не судила», — деди. Аллах бир, ма алай айтхан эди ол къатын. Аны айтханым, эр кишибиз тынч, тиширыуубуз энди кючлюрек да бола болурбуз. Но бесподобно иги адамлабыз. Киши да эшитмегенди, эшитирик да тюлдю. Аллай сыйлы, аллай адепли, намыслы, бир-бирин тутхан, бир-бирин сюйген, тынч, огъурлу иги тукъумбуз. Аллахха шукурлар болсун, я Аллахым. Барыбыз да билгенден, Байрамкъуллары миллетибизде эм уллу тукъумланы бирине саналады. Аланы тамгъалары, тукъум байракълары да барды. Белгили адамларына да кёрмюч къурагъандыла. Ол кёрмючде белгили ахлуларыны картларына къарап, аланы джашау джоллары бла танышадыла джыйылгъанла. Байрамда кёп адам сёлешдиле, аламат джыйылыуну къурап этгенлеге да джюрек разылыкъларын билдирдиле. Лепшокъланы Ибрахимни къызы Супият келинди. Байрамкъуллары бла 63 джыл джашайды. Сыйлы, тынч, огъурлу адамладыла деп, учунуп сёлешди ол да. Бир да аламат адамла, Аллах, бир да мындан ары болмаз, Аллах. Сыйлы адамла. Ёмюрде тюйюшгенлери джокъ, тутулгъанлары джокъ, алары джокъ, булары джокъ. Бармыды, джокъмуду аллай бир адам, Аллах. Аллах разы болсун ма бу затны къурап, былай этип айланнганлагъа. Аллах саулукъ берсин. Ол къыйынлыкъладан да къутулуп келип, бу игиликге тюбеген. Аллаху Тагъала мындан ары да уллу насып берсин миллетге. 30 джыл мындан алгъа Байрамкъуллары джыйылгъан кюн тукъумгъа энтда бир улан къошулгъан эди. 31 джыл мындан алгъа, 4 июлда болгъан эди ол джыйылыу. Атам да кетип, бир ыйыкъны туруп, Учкуланда, къайдам, ол сагъатда джыйылыула да бир тюрлю элле да, былай культурныйле тура эдик, немелеге джайылып. Сора бизге уа 11 джылдан джашчыкъ туугъан эди. Сора анга ат атайбыз деп, бир да аман кёп адам, барыбыз ат атадыла, эр киши, тиширыу, сабий, уллу къалмайын, барысы да. Сора ол атланы, энди аны ичинден бирин выбрать этерик эди ол къарт киши. Яни ол аталлыкъ эди. Сора андан сагъыш этди да, чыкъды, Умар Хызырович барды, неме, Магомед Джапарович. Болгъан адамларыбыз да, двоюродныйлерибиз да, анам, атамы къарнашлары да джыйылып тургъанлайына. И ол киши чыкъды да, энди меннге тынгылагъыз, джамагъат, деди да. Биз, деди, наурузлабыз, Науруз атайыкъ джашчыкъгъа, деди. Энди ма ол Науруз джашчыгъыбыз ма буду. Сеченовский первый медицинский институтну да бошап келгенди, юйдегили да болгъанды, джашчыкълары да барды, бир ариу келинибиз да барды, Аллахха шукурла болсун. Ма анга ол кюнден бери, Бюгюн 31 джыл болду. Хо, 31 джыл болду, хо. Аллахха шукур. Бек сыйлы, алай болса да къыйын борчну салгъанла сеннге. Нек десенг, саулай тукъум сайлагъанла. Саулай тукъум, саулай. Къалай кёресе, былай ол ат сеннге болушамыды джашауда? Болушады. Салам алейкум. Болушады, конечно. Да? Болушады. Былай ёхтемленемисе тукъумунгдан? Иги да къууанама. Хар бири да, хар келген адам да айтып турады. Уллусу, кичиси да, ну, уллула, тамадала, сени атынгы биз атагъанбыз деп, хапар айтып туралла меннге. Бек къууанама былай джыйылыу болгъанына, къысха заманда да, хар джыл сайын къысха заманда да былай джыйылырча, Аллах алай буюрсун барыбызгъа да. Тукъумда джыллары келгенлеге, школда эмда окъуу заведениялада иги окъугъанлагъа, бу джумушну этерге болушханлагъа тукъумну тамадасы Сагъытны джашы Альберт бла аны орунбасары Ахматны джашы Осман кёп джылы сёз да айтып, саугъала да бердиле. Байрамкъулланы джыйылыуларына башха тукъумланы келечилери, багъалы къонакъла да келген эдиле. Къарачайны онглу джашларыны бири, уллу иш сынамы болгъан адам, Къарачай-Черкес кърал университетини ректору Ёзденланы Таусолтан да чакъырылгъан эди къууанчха. Ол да Байрамкъулланы байрамлары бла алгъышлай, кёп джылы сёз айтды. Къууанып келгенбиз Байрамкъулланы байрамларын юлеширге. Байрамкъуллары къарачай миллетни эм эски, эм магъаналы, къарачай миллетни бюгюн джашнагъанына да тутурукъ этген къауумларыны бириди да, ол себепден мындан ары да къарачай миллетни тамалын да билип, тарихин да билип, адебин, намысын да мындан ары джаш тёлюге юретирге деп этилелле ма быллай затла деп турабыз да. Ол себепден Байрамкъуллагъа да, Байрамкъулланы юслери бла бусагъатда саулай миллетибизге да джашнарча, къуру миллетибизге болуп къалмайын, саулай республикабызгъа, Кавказгъа, Россиягъа да хайырлары джугъуп, иги бла миллетибизни да, тукъумларыны атын да айтдырырча деп теджейбиз, Аллахдан тилек тилейбиз, алай этерлерине да ийнанабыз, ышанабыз. Байрамкъулланы джыйылыуларында къурманлыкъла этилип, келгенлени тюрлю-тюрлю хантла бла сыйладыла. Тепсиде болгъан берекетни юсюнден айтмакълыкъ да къыйынды. Джыйылгъан джамагъат хант юйге барып ашагъан заманда, чакъырылгъан аниматорла сабийлени къууандырып турдула. Хантладан да кёрюп, къууанчха келгенле алагъа хазырланнган концертге къарадыла. Республиканы белгили «Эльбрус» атлы кърал тепсеу ансамбли чемерлиги бла сейирсиндирди. Къызла дууадакъла сууда джюзгенча, джашла уа тау къушлача ариу тепсеп, джыйылгъанланы кёллерин кёлтюрдюле. Саулай къралыбызгъа тап аны тышында да белгили «Эльбрус» атлы тепсеу ансамбльге да башчылыкъ бу тукъумну келечиси Байрамкъулланы Исмаил этеди. Кёп джерде миллетибизни, тукъумуну атын да иги бла айтдырады. Джыйылыуну ахырында Байрамкъуллары тукъум бегим алдыла. Тукъум советге быллай борч салыргъа: тукъумну адамларын бирикдирген, алагъа болушлукъ этген, ата-бабаларыбыздан келген иги адетлерибизни, тау намысыбызны сакълагъан ишлени мындан ары да тирилек бардырыргъа, сабийлени ариу халиге юретирге, къарачай тилни иги билирге, миллетни санын ёсдюрюрге, джаш тёлю ананы, атаны сыйларын мийик тутаргъа деп. Мен да, эки нёгерим да 13-чю майда ол медреседе тукъум тамадала джыйылгъан немеде болгъанбыз, ол джыйылыуда биз да неме этген эдик. Андан сора да, тюзюн айтыргъа, ол резолюцияны бир эки-юч къысха заманны ичине джыйып, активни окъугъан да этип, принимать да этген эдик активибиз бла. Сора андан хапарын да айтып, поддержать этген эле адамларыбыз. Аны юсюне ма бюгюн да, ма бусагъат былай хар адам кесини орнун табып тура эсе, распечатать этип, хазыр этип турабыз алайда ол принимать этилген резолюцияны, ма былайда джашчыкъла ётюп, чачып чыгъарыкъла. Къайдам, кесибиз да айтырыкъбыз, керекли затды, магъаналы затды. Къайдам, ол бизде, адетибизде болмагъан затла кёп къошулуп келеле, сора ала къошулмазча, ол кесибизде келген адетибизни туталырча, ол магъана бла чыгъарылгъан, барысы да ол керекли затла айтылгъанды. Анга да, айтама да, эс бёлебиз. Хурметли джамагъат, кесигиз кёресиз, ма бюгюн кюн да Байрамкъулланы къууанчларына къууаннганча ариу тиеди. Былайда къууанчда къуру джаш тёлю бир-бири бла танышхан бла къалмайын, адетни, адепни, намысны юсюнден сёлешдиле. Миллетде тойларыбыз, маулутларыбыз къалай ётерге кереклисини юсюнден айтдыла. Кёп тюрлю адетни сюздюле. Ол ма бюгюн кюннге бек керекли ишди. Алайды да, Байрамкъуллагъа да, саулай миллетибизге да тынчлыкъ, рахатлыкъ теджейбиз. Къууанчларыбыз узакъ барсынла дейбиз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыбыз а Байрамукъланы тукъумда да, саулай миллетибизде да кёп болсунла. Тейри къолда къошунла болгъандыла къаяла, тёгедиле нюр ала къала, дунияла. Дин атала, атала, сизден келип къонабыз, джашнагъанча гюл тала барды ангыбыз. Джашнагъанча гюл тала.